Pagtaila ba taman nei vai ngole oli. Mawelo lo fumo wanga leia wanga ya tole. Ai maino po kalambela fanau. Ia mato faswai fale nganga lei vai nga wasta ma fa anga fale nganga. Ale wi wala au ila ufio famui ala ai ngai lo penga tfa ilang. Famui ala ie. Hallelujah. Laufa na woltino oi keriso. Mato wala usa e masifo mato matoma. Ia famanu yanga lo mato toma. Eu me umairo wi inga. Nia mai le ie. Ile au on nane. To maule. Malu malvi inga ila ufio. Ale fata uba ya te mato wana o Yesu. Amen, amen. Praise God. Ia fatalo fatu iso stoli manuole. Ke lope foi no mo mai e tato polo kalame. Por tato faso ai maino e mamao le ala. Hallelujah. Ia le. Ia Matalo fatu chama patene tina matama. Hallelujah. Oi la vastasio mo mai nei polo kalame nei auli. Ia fai mitanga fai foi ma famanu yanga mo oe maita ua a o tai ai le nei au auli mata o fi. Mata go fi el tau tonu o tahuhu nei le lua sumalua. A station road, ia poli ngol tato numero nal tato ofisa fasalau yolo anga ia to el tato polo kalame ile ngale yole tua il pa ile tua ia te o ni va ngole fiafi ia fa manu ia fo ile tua ilo wanga ilo ngole ala po e ilo ngole beach. Hallelujah po e au wai ia via yo ia malemo. Ao tonu fo le shopping center ia vai fale le fingol fa tau siau fa nau awale ta pena tu mole ungole vai yaso ia mole atu le nga fa tai nei va enga ole. Hallelujah ole aso au tato ia fa talo vatu tato ofisa tu tonu global kingdom sunga fa tonu Angelo tau mai preta ni ele lita lo fa malo le soifua malo fo ile fa totoa fa talo fa fo ile ona le to nai fianga talo fo ile sunga le fianga ele to malo le soifua malo le tau malo toa malo ona malo nga lue ile nei aso wa fo ile
moli ina o le sa vali a Keriso ia mo lana whanau ia malo lava whaatuputele pe le tuamtu maulana whau unga i lunga o oele au ona le uso au ona junior la ala maia hallelujah praise God ia whaftai mo le whatalo watu ia te oe ia male ainga le ngata le fuanga o le nei tu waso hallelujah muli bola to iwa sauni talofa lava yo a mai le nei vaenga o le uli ia o te lo maua se mai ainga mai tau maftanga matanga o fie if ave vos fa malo se au fatalo watu i le faletua le angelu tau pol faletua le fatonu sala tani elu breta hallelujah malo wal tau au ino na yalo fanau ya ongat abatu moto au mai ia malo elgata foile malo faita talo arise and shine tinata talo vi ia le mantua nei vaenga ole hallelujah ole afiafi celebrate preached talo fa te ole afine ya o maile hallelujah la inga nei vaenga ole aso ia malo o ia foi o ani o chuchi o ani fai o paninga luenga u tato ia le tu aso tato por kalame hallelujah o se vai ainga vai tau maftanga famalis anga hallelujah malosi ai i tato e mai se fo sina fa so fa le nganga i se tau maftanga fa le nganga ole am fai ona mo atu tato ofisili nei i tu aso ia watalo watu vo ile ona le tu tito hallelujah praise God manai lo lima tilo as manai la au tangata le talo mai praise God pero a pesa o ato mo le ofu ilunga a ma tole ofu na vai e lia fa unga a elo le lima a e malo vi ele tua faftai e lausunga na nai fianga talo fa lava vi ele i anga le leile tua ele nei ya uli malo le ono sai vi ele li hallelujah anga mai tato polo kalame mal tato hallelujah ulua ifsilio le nei hallelujah le ulua ifsilio le tato polo kalame la ofisilia tu atu maunga mata ngo fia wa temine wa nga ia tu aita maiti pe o le pesele ha e usu mai ata maiti pe o se atu maunga nga ia tu aita maiti mo usu le pese hallelujah o fele maunga na tia ia i penalia ia i le talitao le toa o saulo o fele maunga na lia ia ilunga le talitao saulo ta lofa le talitao le toa fa mita vita ua mali liu toa ua mauai a upenga o le tau o fele maunga na tia ia pena lia ia pena salafo ia talitao le taua talita le toi ina o saulo le mo tato tali mo le wanga ia tu ilunga hallelujah mai le angelu tau kile poa hallelujah ole maunga o kile poa ia vi ia le li praise God tasi tato tali le wanga mai mai fo ile ainga mai tutu ila America Samoa ile moli o le ava ia anatongia talofa ia te oli leti data talo arise and shine vi ia le li lua mai tato tala mai America Samoa ina o mo mai tali mai le ainga le o tanu vasa family fatal watu mai talofa Anthony tanu vasa 𝚜𝚜𝚙𝚢𝚑 vi ia le li mo le tali o kile poa ia mo atu ai mai tali pe o tilo pe tali kopi tali le atito ia tali as le uso au no ia atito kile poa talofa tu o taro le nei vaenga le aso il sunga ya fafowina tanielu talofa vi ia le li hallelujah manuia lo wanga imai na nai fianga le mo tali maunga o kile poa hallelujah ia eu fatalofa tu ia le angel tau po le fatonu i hallelujah ile praise God i teini o le moli o le ava mai lauli kile po le maunga o lauli i moli o le ava i na me faia ina le talita faia ina le na ato ina tal praise God hallelujah
ki le poa lauli maunga lauli mo lio le aba America Samoa vi ia le atua le utata mo fafawina tani elu Haleluya ia maletali ole maunga o ki le poa o sole ole maunga o sili sole ele titongia ina astol te tali tafa ia ina ile maunga na ole maunga na o sili ele alu yes tali tafa ia ina ali ana uga to o fomo ole maunga o sili ai beto isi la ne ala usunga po Haleluya ele alu ile pose maunga ina ile papo ile I tafole o tamo punefu Haleluya Ole vai ngalu ia le sela vai mo isili eu tele vatalova tu le faletua ole va venga mai Brisbane Susana fetalainga talofa Haleluya ke lole uluas fulu minuti te aile tu la se fulu malelua I totonu o Haleluya o tahu praise God Male wingo le nganga fa time le nganga fa malo le ainga ile anga mai o sio tato ainga Haleluya malo le soifua aila o maua le va pe mai mongo ki le po ilano sole kalo fole wo mongo ki le po I fangali I yuta no foi le mali toa a sole mai tito le mongo ki le po I fangali yuta ia vaftai fangali yuta via le li wa maua tali o tato ofisili le ua tali tato ofisili anga mai ai tato ainga Haleluya praise God le ainga le fato tua tama matene Haleluya vaftai faitautusi ia vaftai fo isu soe ua maua tali o le mongo ki le poa maunga o ki le poa praise God ole maunga le nana na ato el telta fai meita vita oto e yeise sawe palasi el maunga le isole ua fetu ue au na le atu le maunga ona na fale tonu wai tangata o le atu fele maunga Haleluya fele maunga na ave ia apero amoro na tali o isa ako yo siel taulanga o fele maunga na ave iai isa apro amo isa ako yo siel taulanga tama ole afi male fofie o fea se mamo yo siel taulanga ia le watali mai le angelu tau ole maunga o Sinai tali mai le angelu tau ole maunga o Sinai tasil tatou tali praise God Haleluya inga mamai tau maaftanga ia Haleluya tapane iai fa malosi ai soifua Haleluya Wal nei vaenga o le aso le ua mai le tali mai atito o Moria tali mai anatongia maunga o Moria Haleluya alu le me mamao I le maunga abelo watali e totasi o Isaako mafai ai se taulanga I atea ia Moria I vai ngalu le watali vai ai talo fali tasi nei tangata tau fase le utali vai foi fafowina tanielu Haleluya ole maunga o Sinai 𝚜𝚘𝚙𝚢 Moria Miguel Preta Moria I vai ngalu ia maunga Moria I manono le oso sawe tini leo anatongia ia ma ngai melor tatou supo na wa ngai mai supo na lua supo nei uli wa fo chicken soup le manu felelei chicken o le supo manu felelei
Maunga moria mai mangele ia mai ia nai fiangai ngā. Ole e o lua tau whase mat kopi. E o lua tau whase o tangata mana kopi. Oi, le te au whai mai stabo ngai awar ki iswai whiau nai awar kopi. Hallelujah, ai mainu whaftai wa maua le tali o la tātou whesili. Hallelujah. Maua le tali o le tātou whesili. Praise God. Ia. Ole maunga moria. Maunga moria. Combination soup. Mixed vegetable. Carrots. Garlic. Potatoes. Hallelujah. Oka. Wa nga emaile tātou. Hallelujah. Ia tātou soup ole mai molio le ava. Whaftai, ua mau whantali o le tātou whisili. Hallelujah, o moria. O ai leisi ngoa Sinai. Langa lewa saule maunga lea, lewa tau mail maunga lea, a lewa to elua tu waile whisili. O ai leisi ngoa Sinai. Ai mainu. E mau lea la. O ai leisi ngoa Sinai. Whaftai Susana, lea o te atu tātou tali moria, i sa o le leila utali, sa whatai tali mai, se i tali mai le angelu tau na e tali mai ai lea, ia lewa sa o la utali, Hallelujah, lewa tali, le tali lo na lua, o ai le isi ngoa, o le maunga o Sinai, lewa tali mai ia le angelu tau, o Horepa, o le maunga o Horepa Junior Alamaya Talofa Junior o Horepa talimai ia alitasi Tanumasa family o Horepa anatongia Horepa o ai leisi ngo Sinai maunga lea sa iai le la au na mumu ai le wha umatia le afi na ile la au tala. Le ana tosina iai le au na le atua ia Mose ia le li ia iai fo ile afi lunga le maunga le a ele tele ai se pito le maunga le ali. Leo tali mesu sana fitalainga o Horepa anatongia o Horepa ia whaftai mo whameanga nanai whiangainga Horepa ana tongia o le isi ngō le maunga Horepa mai Amerika Samoa o le mōli o le aba maunga o le mōli o le aba awa le ia waila i tū o le mōli o le ata le nā leina tū o le mōli i ngā le maunga le nā le i ngā tai o lauli i Amerika Samoa pina pu e mai le ata le na wa ai le la au na mumu ai le fa mo te faisi na pa ia te le mongole le tatalo el tina tatalo ia ana fa tai ia le o sawai male a fato sub sawo so oh le fa pe mal tenio la tonu o Horepa e fai atu le maunga leo fai meo le teine o lato nu o Horepa e ai po le teine le sa no foi fai fiau o masina mai le sunga ia tito hallelujah Horepa na faola ina ai pasta tito ea i e sa o alali a le fa mai tito lato ui o le teine a le ala fa to asole sa o au tau ai atua ile so ina ali visa o le fa mai le teino le mato nu ai le va pe le teine tafta for le mato fale sai le mat ia ai le va pe le teine sa ta fa atu le mato nu ia no va ai atua ia faftai tito mortali faftai foi la usunga ale angel tau Horepa na fa ola ina
Fa'aola inai pasta tito. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Le o se mai le uso mai siaro. Il neiva hengo le afiafi siaro. Hallelujah ta le songa le faifi. Au sui faifi au ya. Songa le ona le atua. Ta vita manu. Vi ia le atua. Wa foi le fai mai la o wa ese mai le fai mai o le maunga na fa'aola ina ai tito. A le fa pe o horepa le fa pe mai tito o le ngole teine. Hallelujah sa no for mato wainga. Ia wa manuia o le fa pe mai ana o le teine sa le aula. Se va bole la su le tau tal no le maunga. Ei se be la fa se ai fu le talia si faifi al faifi au le uso au auna la esa o atito o le teine sa no fo la tonu. Ai bai no e mamao le ala o mau le ngoa. Hallelujah o le maunga praise God le si ngoa o Sinai. Ya sao le lei Susana sao le faltua ya Susana o le next hello por le next to atito i papakura le papa el te la torua pa le pot. Hallelujah ya ua tali le tato fesili le sia tato fesili o le tala tato te le bonga o le ngore bonga na tu waisto ina o mose ma tilo atu pana ua ngaua ne ia le ulu o mose ma oti ai mose o ai le monga na oti ai mose o ai le ingoa le monga na oti ai mose ai mainu e mamao le ala a o pese mai le au fai pese a tama. Hallelujah a tamaiti le uru moenga whaafetai le atua whaafetai lo nalo whaafetai le nganga ia le o tali mai tatou tali i le tali muamua le angelu tau o le maungo nepo. Lua tatou tali le ainga o tanu masa family tutuila Amerika Samoa nepo. Tolu tatou tali i le uso mai au kilani i Junior Alamaya nepo. Fa tatou tali mai Brisbane Faletua Lusana maungo nepo. Hallelujah ia le ona le atua mai mangele na nai fiangainga. Hallelujah male maunga o nepo ia fatalofa atu ile sauto mai tai awanga mai manukau sister Liu ni ia le lifa altane ia talofa ana tongia le utali mai ana tongia o le moli o le ama Amerika Samoa ma le telefoni o le vainu i manono o nepo o le maunga o nepo ole te fai mai fo na me o le kopi wa mua mai lo afo ila utali le wa fa mai wa kopi steine o ana le tau fai mai tatou supo li i ale fo wa fai mai wa ale fo wa fai mai wa kopi steine tasi afo ile tuai mai o tali steine ale fo wa fai mai wa kopi. Hallelujah ia faftai mo le fatalo fa sister Liu vi ele. Hallelujah to nepo le bonga manuia i lauri i Amerika Samoa faftai ia elanga le bonga na oti el tangata le tumu na le bonga le ali tangata oti ali faftai wa tali le tatou fisili faftai le ainga le fatotua
O le toe ai ale na tilo ai sto ino nepo. O Mose tilo el nufa pe mai le o le tala al tuspa ian Mose. Toe pa wale o lau ai. Ona e o ti file mu mai lea. O tele lo le usta. Tele lo le falongo. Ia. O le ingoa na o le maunga na oti ai. Ia o le maunga na oti ai. Ia le hoa lau mai le tamale le kopio stoi ina sole. Stoi ino no nai. O a le fumoi o nepo mai vatia. Ai o le ingoa le maunga pea. O le maunga le vatia o le maunga a lava. Le fasala lau so o mai ai ia. Ia tu unga leo wa tunga o le maunga o vatia. Whaaftai o maunga le tali o le tātou fisili le mea na maliu wai le au na le atua. Haleluia, po le woa le atua, o le whaafsanga i ma le atua I teimi umalama. Na o ti lunga o le maunga o nepo. O ia na ia au mai le tū la fono. Haleluia, o lo taita ia ai, le nu o le atua. Whaamalosia I le nu o le atua e pe ona taita ia I tātou le tū la fono fau. Haleluia, ala ia keriso Iesu, o le ata o le alofa. Supo e leni. Ai tali le uli o I sole ea li. Oka e supo e lengi. Mea le leia, via le li. Haleluia. Ia se mai tātou. Le tātou fisili, mawara tali le tātou fisili o ina o le mena sa maliu fasi ai le to ino. Nepo e ala to ino o Arona. O fea na oti ai Arona, o le ale maunga, o le ala tātou te I maunga nei o tātou tilo I maunga, tātou waba ai foi ia. Ai foi se maunga o e manao e au maina e tango le tu mailunga e tali mai el tātou vasenga. Haleluia, au ta watua mo tātou vasenga, ia le maunga le te ne e. Haleluia. Praise God, ia. Haleluia, vi ia le atua. Ai se fisili po se maunga e te mana o e tu ina mai. E tu ina mai tātou I loa whatasi ai, tātou fia whatasi ai. Ia whailea ma whamunuanga. O whea na oti ai le toi ina o Arona. Ia lea ua tali mai teine o le sister mas fili. Hallelujah, jema maunga o horo. Tali mai juna. Alamaya o horo le maunga o horo. Alitasi male aingo sa tanu masa. Tafuna America Samoa o le maunga o horo. Praise God. Anatongia. Tele aingo le maunga le asole. Maunga o horo. Susana o horo I America Samoa. E tasi ale maunga tauta ua nei America Samoa mo lio le ava tele na maunga tasi ale maunga tauta ua I o lono winga le maunga le tauta mo I le fatua ya Susana o le maunga o horo tema tauta no me lo suma e tor suma lua a lono fai upu haleluia tor suma lua lono fai upu e lima se fulu tauta nome e tōru suma lua fai upo e lima sfulu. Yeah. Then you will die there on the mountain. You will join your ancestor, just as Aaron, your brother, died on Mount Hor. Yeah. And join his ancestor. Yeah. Yo le maunga na o horo na o tia I sitoi ina o Arona. Whaftai. Ale o ti lungo le maunga o mos o le maunga o. Ale maunga le o nepo le ta uai o le iei ina. A faila o nepo ia o lono winga o ina ana e tanu waisto ina le ito e lotea asto ina e seis.
Como ia le ilo e se silmena ia le tunga mawol to ina. Ia le li. Yo le ata le au na whamaoni a le atua. Ia le li wai ulona ola. Ele ave se au na le leia ma le whamaoni. Na e whamaoni mea iti. Tofia oe pule i mea e tele. Ia. O momais ya tema. Ia vi ia le atua o inana i elte le tonga mawo mose o lo fa pea ele ese sina i loa le mea. Hallelujah, praise God. Ia ua tali tato ofisili le mtunga mawo arona ma le maunga o lo ia ile na tanu ai arona o le maunga o horo. Ia malo le popo aves popo mo le atua aves popo mo le whaftai whaitau tusi whaitau le whaftai whamalosi whaftai fo i loto tele te talo ia ma le whai mea onga le ase me tasi e maua i le aso ma le aso. Praise God. Ia wala tu e whaitato visilia o e to e alu to e baba ai lau tuspa ia ia watu fo i nei mea tu i lau atle pe i se api e te tango e tusi ai Io le leanga o le api o le whaiwhai le iloa pe whaiwhai te o whaamumua i se afi. Pe whai te u wha le tonu le api. O le manai o le teu le pe o le tuspa i a tawita o teu i lo uloto o lau o fionga. Ne ia uanga sala i a te oi. O feo mea nei e luana mua hale o ana nei e lua ana. O tova atu tatou porkalame i ana. O feo ana ia e luana mua lafi ai tawita. O atu lama po eno kati. O feo ana ia e lua. Le wata watu ingo ana pa wale me te tau mai. Hallelujah. O le ingoa o le ana. O fea le ana na lafi mua ai tawita. Hallelujah. O le ana o eno kati po le ana o atu lama. Ua sola pe no fo olo tawita mai a saulo ona ua tuli lo e saulo e fasioti. Ta lo fa ile au na le atua. Ia e whaaftai fo ile au la bea i moni a tawita o laula au malouto o e whaamawhana ina ia. Ia le ua tali mai ana tongia eno kati. Chema se itu watu o le whailongo fisili. Se itu watu iai atu lama. Ia le angel tau atu lama. Ni Junior L. Alamaya. O Enokati. Susana o Enokati. Ana o Enokati. Alitasi Tanumasa family. Atu lama. Ia a faulva. Kalau foi pesel na. Hallelujah. Ale tintiti bai fanga malo. Ia ole alo tamaitai na ole tamaitai o tua sivi to le afua o ona. Kenga Rachel. Hallelujah. Ia mau Paolo ile afio anga o fanga malo. Ia faule va. Susana o Enokasi. Alitasi and Tanuvasa family. Atulama. Mike. Atulama I faleata. Ole na le po ole no foi faleata. Hallelujah. Praise God. Chema o Atulama. Momor Samuel lua sumaluam. Okay. Ia ua tali le tatou fesili. Ole mata upe lua sumale lua o atu lama nana suru ia tavita la fiai. Mata upe lua sumale fao eno kati na alu tavita la fiai. Wa mawal tali le tatou fesili ia faf tai foi. Hallelujah. Faita utusi. Atu lama na sola tavita la fiai leana. Hallelujah. Oleana na praise God. Ia. Oleana na la fieta vita.
ai alu sele mai pito ofu saulo au eno kati na lafi ai tabita ai te iwa saule tala ya saulo uane Filistia yo sofa ile no to e fo ia ilole no ia ai sa lafi eno kati haleluya ale woso mai tali lea atu lamba i falefa ia faftai tambala vai ngalu faftai tali faule va ha leta mai tai reiso haleluya lealai au loto ia faftai reiso manuia i lautaleni ia ole nei ai faule va mai lava i le taeao sengi haleluya se yo mai nei vaenga ina ua faso martolu minute te ai le isu la haleluya es fulmalelua o tato ia i pea i lungo al tato fasoa male ano no ai o au ona i le atafa male i tu o lo fau mai ai i lato isi vaenga o le va yala es faftai mo pesenga faftai mo lo si fonga mata mo fia fa manuia le atua ia te oe male ainga haleluya haleluya faftai fo itema mo mai o tato mau ia watili fa manuia ia vi ia leli polisia tato fasili le tato te ia le maunga o fealingo le maunga e lua maunga ia o tili basani ale uto ya utanu atu po e tafia o le maunga e whamanuia ai ma le maunga e whetu ai po mai mo se auto o le nu ia i le maunga e whamanuia ai ia i le maunga e whetu ai o i le maunga whetu na tu si a whetu tu si e le maunga whamanuia tu si e le maunga ia mai e sautali ai mainu haleluya o pese mai le tato au fai pese fa afta et fo sunga le opi haleluya mo le tu ina mai o le tato polo kalame o pese nga mata ngo fi e le nei vaenga ole a uli ia le watali mai ana tongia ole ulupo o e no foi fale fa sole no foi vai lo no foi i vai lo fole atole ulupo fai aba au baile ia leu tale mai tema e valu e fetu ai ke resema e manui ai maunga ia lua leu fa pe mai ia fetu e valu fa manuia ke resema lua tali tutusa mai alitasi tanu wasa hallelujah tanu wasa family chema manukau hallelujah city hallelujah of Auckland it's of South Auckland hallelujah the city now South Auckland later me o manukau hallelujah ya lewa sausi angeru tau ke resema hallelujah sale aula au e valu o fangali sole ale potor takatali Ekule bagali fabaduia ya la ko ekul eto ule baga fabala ya li oi fagali ya li eto ule baga fabaduia isale aulo faftai ole baga fetu o evalu anatongia lesi twa ya tu lunga lesi mele keresema sale aula evalu fangali ia ole maunga e whamalai ai o lai whangali ale maunga e whamanui ai lai sale aula doka te noe mta upa sumartasi anu whai pue luas fulmane iwa hallelujah maunga whetu o e valu maunga e whamanui o keresema maya anatongia Susana whamanui ya keresema o e valu e whetu ai anatongia keresema manono e valu sale aula oka ea ali
Ta fefe e le whainga o monga I ali. Praise God, praise God. Hallelujah. Ta ofo Itali. Ta silo fuiga. When the Lord your God brings you into the land and helps you to possession of it, you must pronounce the blessing at Mount Gerizim and the curse at Mount Ebal. Malo vi ele atua faftai mole tu si vi ele atua oso le fo saufo ili stadi le ali e valu fale la tai a o keresema vai ngalu oka e ua inga kaua I fusu ai e ua inga ave ai e ua inga oli malmelea e valu fale la tai keresema vai ngalu o e valu le monga e fitu uai e fa malai ai au keresema e fa manui ai fa tai tato ainga tabalo tuda alabaya fa pea o kirikala mayoritana bi ele tua ia nawa watu tato tusi pe ato e fia mata iai sumartasi arono fai upunae lena watu nei e tema hallelujah ia tato tusi na sumartasi tusi ato no me fai puelo sumalaiva ia e peilava ona finangalo ia ile le tangata o le atua e tau ilona no ul me tau ona fai ia sole e sa ole le o la tu si mai chemale api mene ia la waenga ia fai me se ia va tai tena ia le o le si maunga le tato te o ile ngole maunga le na o fe maua mai ai le ngole maunga o le ulu po le maunga le na tu wa sa ta ro Yesu fe maua mai ai fe na afua mai ai le maunga le fe na afua mai ai le maunga le o le ulu po le fa pe ma tala tus pa ia o le maunga o korokota fena maua mai ai le maunga le o korokota po le maunga le o lo urupo o le ale mafu anga o le maunga le ia le wa pe mai ko le maunga o korokota satanu ai le uru o koriata chema fa pe mai chema satanu ai le uru o koriata. Hallelujah, ina wuli masumartasi minuti ete ele tu las fulma le lua. To e lua tato ofisili o lo tutoe vi ia le ali. Maunga o korokota maia ia o le maua le maunga o korokota. Le ingo le maunga lea eta o le maunga le urupo. A ofea le mea na mafua maiai. Ia le usauli mafua anga a chema sa tanu ai le uru o koriata. Anthony tanu wasa family maunga na tanu ai e tavita le ulu o koriata maunga na tanu ai le ulu o koriata mai le angelu tau Susana fetalainga korokota na tanu ai le ulu o koriata ia le li ia ole mafu anga na ole maunga le ulu po e tau ole maunga le ulu po o korokota a ole mafua anga o ina tonu ana alu ta vita mole ulu wa uma na fasi lai le lua le a momoa le Samuel alon ta pusuma le fitu pe uma limas fuma falfa I upu ona alu ai le o ta vita male ulu o koriata wa tanu Yerusalema kai kele me sa fa ele ka wa ai alu wa Artemina ele iloa se ingo Yerusalema pele iloa se taulanga ta o Yerusalema sta uta o Yerusalema no ele iloa tasia no ato na Israel ele iloa aya na le ta vita male ulu ave fa pitoa ta vita to ile meta ua
Haleluia. Le fanua tonu ale na whaatau e tāwita mai a 𝚟𝚑𝚍𝚎. Ile ia I tangata 𝚟𝚑𝚍𝚎. O inana tanu ia tāwita le ulu lea. Le ulu o koriata. Na whaia tū ai fo ina. O ina fo ina toi whaatau e tāwita. Haleluia. Ona wano fo ia e tangata 𝚟𝚑𝚍𝚎. Ona o sila fia e le tupu o tāwita. O le mea na mai le whaalinga e le atua I a te ia e tuku ai le ulo koriata. Lea fo ina tu ai le manu manu. Lea fo ina tu ai sa tauro Yesu Keriso. Hallelujah, vi ia le atua. Praise God. Ta lea sa tanu e tāwita le ulu o le toa o Filistia o koriata. Ia o maunga le tātou tali. O le mafuanga na o le maunga o le ulu po'o. Ona ina na tanu ai le ulu po ka lo fai o le ulu o satani o koriata o le ata o satani wa tu wai o vai lunga o le ulu wa tu wai a aolo tato wali o lona manu malo wa o manu malo wa e manu malo ua tato manu malo ai mainu e mamao le ala e lua vai tafen fatonu e le atua le vai tafe I matu ma le vai tafe I saute o le tua oina o le nu o Israelu na whaiei le atua ia Aperamo. Haleluia, o lo nu e afua. Mai le vai tafe I saute, e tau le vai tafe I matu, o ai ngō vai tafe ia wha mole. O le tata ofisili mule na. O ai ngō vai tafe ia e lua. Whapeane le atu o le aso lama lea na osi ai le whengai ngā le li ma Aperamo o whapeane. Wa aufua ina mo lau whanau le nei lau ele a fua I le vai tafe o I le tu I saute. E o atu I le vai tafe tele. Hallelujah. O le vai tafe lea o ia le atu. Lua vai tafe. Hallelujah. Whaftai mo lo whaanga ana tongia. Io e auru po o lar tangata. Le ai, a tusa o whaima mea ula mātou nei pe auru po o tangata o tato ula iai. Hallelujah. A o le mea ua po o a le ai po o a le tato te o la ama soifua ma vivi I le atua. A lulu po ole ia wa aia ngofe wa aia ilo ia o fai makako mea karie ia au po ola tangata fa ia fetalainga e fa au po olo na ulu ia leli hallelujah le tato te eva mai ole vai tafe mai ai kupito o ai le vai tafe ai kupito ile tu isaute o le tua oi toi whaalongo mai le tua oi. Hallelujah. O le aso lava le na o se ele whiangai ngā le li ima Aperamo o whapeane. Wa aufua ina mo lau whanau le nei lau ele. Hallelujah. E a fua ile vai tafe tele ai kupito o ai le ingoa le vai tafe le am. E o atu. Hallelujah. Ile vai tafe ile itu I matu o ai le ngol vai tafe le falava I lunga ile itu ilunga. Hallelujah. Le va pe mai el tene lea o tema mai 𝚘𝚜𝚜𝚎 𝚘𝚘𝚙𝚎 ana mai hiketeru e o atu 𝚘𝚜𝚜𝚎. Hallelujah. Ia o le watali tato ofisili. Hallelujah, ele o hiketeru. A le vai tafe la ile itu mai ai kupito e tautala ile naila ile vai tafe o le naila. E mai le naila e o oi 𝚘𝚜𝚜𝚎 o le vai tafe ile itu I matu. Male naila ile itu I saute. Mai ai kupito le vai tafe o ai kupito talanoa ai kupito e talanoa ile naila. Whaftai Anthony. Hallelujah, ia whaftai fo inai tina o mai la tautali. Hallelujah, le wasi mai el tene le jema le mautonu ana mata apusuma lima o tusi. Hallelujah, hallelujah, akenese mata apusuma lima.
ia fai upo e sifulu ma le valu ia o le mautonu ana mai le vaitafe o ai kupito o lo tautala i le naila e o i le vaitafe o 𝚘𝚜𝚜𝚅 ni ia leli ia o le nuulena ma le aina le pisai nei le pisai nei ia la sa o le se vai sau sau le naila kava mai ai kupito kava mai kasa kava mai filistia se ia i le mea lai whaalava lai sa o le leia le whaalava lai lunga. Hallelujah, lai tafe nei le 𝚘𝚜𝚜𝚅. Hallelujah, le o sopotua o Israelu. O le mana onga tātou tau fia mea na au mai e lo tātou atua naila ma 𝚘𝚜𝚅. Hallelujah, ia le ngalei o le atua le nei vaenga o le afiafi. O le nei vaenga o le auli ina ua Tolu minuto tale i tu lai tas family le tu isi o tātou ainga ia le angalele ia u whainga fa tau nei au ouli le ngata fo ilea bai ainga vai tau maafutanga a o e tau auina le nei vaenga o le auli ia fai mali e lo aso fai mali e lau ata vale lungo le ala e te saunga le mu i lo le mu ai te afaina ia matupu le whaalawelawe pe a e sawa a mato ia nei atunu e whaftai ona o le tula fono i lungo le ala hallelujah o le tula fono a ia e mo le tino e a le whaonga a le tino le tula fono o fo i mea ai e tau siali so i fua maro tātou wala mea ai uma wa polut mea ai uma kako wa iso se ko inga mea ai aia ta talo i lo whaatotua i le manols wafo i Yesu Keriso ua ufi ai masausauina tau sami ma tau mafo o lo tau sami ai Hallelujah, matatou ai mawhaonga ina. Au wā lau soifua. Ia whamnuia mai le atua i le nei aso. Lau polo kalame, taulanga fiafi au ina atu ina wata lima. Ona o Yesu. Whamnuia tamano ai ngai lunga upenga sa whailangi. Vi ia lau suafa le whatau wa ayata i matou. Amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.